Tin honor en principio di ta entregando 29 Suzuki S-Presso, cu ta un modelo nobo nan cu nos a haya ultimo aña, cu ta reemplasando den dado caso loke ta e Suzuki Alto, manera cu Wit Gele Kruis tin un tempo ta biniendo ta usando. Y en principio, despues di basta negociacion, nos a yega na otro si y we, mirando tambe cu eigenlijk nan ta gusta e marca Suzuki, dus esey tambe a yuda nos pa cera e deal aki eigenlijk. Loke ta diferente biaha aki ta cu e Suzuki S-Presso nan compara cu e Alto nan ta un modelo hopi mas halto, cu unda cu esey ta hopi importante, vooral pa caminda na Aruba. Naturalmente, bo sabi, bo tin caminda asfalt, cu será cu tin hopi, pero bo tin caminda cu no ta asfalta y pa nan yega na nan paciente nan tin biaha nan tin cu pasa un caminda nan menos bon y esey ta un diferencia grandi cu Suzuki S-Presso ta duna bo. Dus e auto ta mas halto, asina cu ta un tiki mas facil pa pasa caminda nan mas malo aki na Aruba. Awe ta un dia hopi grandi pa nos di Wit Gele Kruis. Despues di 6 aña, nos a haya nos flota nobo, unda cu nos zusternan, cu nos broedernan, tabata ansioso pa warda, riba e Suzuki S-Presso. Nos prome cu nos tin Suzuki Alto, pa cu nos ta lease na Hertz Car Rental, unda cu nos tin bon experiencia cu nos partner Hertz, cu unda nos ta lease auto nan, anto unda cu nos semper ora cu tin algo cu a pasa of no a pasa cu auto nan, semper nos tin bon contacto cu Hertz Car Rental y tambe cu e zuster y broedernan y fantastico. Pesey awe nos ta celebrando cu nos a haya 29 auto cu ta cay den nos presupuesto di cada 5 aña, den caso cu bay 6 aña. Y mi mester bisa cu e zusternan y broedernan ta contento. Ami como director sigur tambe ta contento, pasobra awor aki nos tin auto nan cu bay dura nos 5 pa 6 aña sigur, cu nos ta safe riba caminda tambe. Y Suzuki un auto cu m'a papia cu mi coleganan, nan ta gusta e auto, e ta zuinig, men ta bisa Hulandes, ta gasta tiki gasolin y hopi di auto nan aki tambe, gran parti tambe den cuido di nos adulto mayornan. Dus di flota di 29, 21 tambe den cuido di nos adulto mayor, nos grandinan, cu mester den cuido na cas y otro parti tambe den parti di cuido di baby, dus na cas. Tambe e departamento di mayor firme, unda cu tambe cas ta wordo bishita, mayornan ta wordo guia cu nan yiunan pa tur cos bay bon, cu e guia di mucha, e guia pa mayornan ta den caso cu pa guia mucha lo mas miho posibel. Y pesey nos ta contento cu awe, cu nos ta contento cu nos tur nos autonan nechi y tur hende ta contento, tur hende cu un smile cu nan y mi ta danki na e directie, danki na señor Sudesh Manishan, danki na señor Sheldon Toppenberg, danki na den caso cu señor señora Maria, cu tambe a yuda nos bon den caso aki, danki na directie tambe di Ultimate Car Rental.